Motorista ida liman tohar iha asidente tráfegu ne'ebé akontese iha área Elemloi. Asidente tráfegu ne'e akontese iha tersa semana ne'e. Komandante Seksaun Polísia Tránzitu Munisípiu Dili, Inspetur Xefe Domingos Sarmento Gama informa, asidente tráfegu ne'e kareta kontentór ida rasta motór Jupiter ida iha área Elemloi, loja Funan Buras nia oin, hodi rezulta motorista liman tohar. Domingos Sarmento Gama haktuir, motorista ne'ebé kondús kareta kontentór ne'e foin tinan 18, ne'ebé tuir regras kondutór ne'e seidauk bele hetan lisensa atu kondús kareta tronton. Tuir CCTV ne'ebé maka ita hetan, katak ita-nia motorista ne'e koko atu ultrapasa kontentór ne'e, maibé kontentór ne'e antes de nia atu ultrapasa, derrepente iha kareta sedan ne'e, sedan ida iha oin, entaun nia hakfodak, nia labele atu ultrapasa, entaun nia monu tun, hodi kontentór ne'e rasta nia, rasta nia, sama duni, mas sama kois, sama kois. Enkuantu sama kona nia ulun-fatuk, parese nia la salva. Mas oras ne'e, vítima ida ne'ebé motorista ne'e ne'e, halo hela tratamentu iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Ne'ebé prosesu ne'e ita rejista ona, ita investigasaun sira foti ona investigasaun, foti ona deklarasaun balu. Só vítima ka ou ida ne'ebé mak kanek oras ne'e halo tratamentu ospitál, seidauk foti deklarasaun, i depois ita, nia halo tratamentu, nia kondisaun saúde ne'e di'ak uitoan, ita sei halo xamada para depois ita kompleta dokumentus hodi kontinua prosesu ba iha Ministériu Públiku. Daudaun ne'e kareta tronton ne'ebé envolve iha asidente tráfegu ne'e, polísia dada ona fita polísia iha gudang padraun nian, no motorizada ne'e iha hela Komandu Tránzitu Munisípiu Dili hodi hein prosesu tuirmai. Husi loron 1 to'o loron 26 fulan ne'e, asidente tráfegu halakon ema na'in hitu nia vida. João Carlos, Juvel da Costa, GMN.